haus ya. Minum kopi. Iki banyu nih, ikan banyu nih. Air putih. Hey! Kemanang kok manake awak dian tamanyo, dian tamanyo, tolong awen, minta bantu anyu lah kemanang kok manake awak dian tamanyo. Kajuju makanan tapi kasumbu pamenan rajo suruh sulari ade kumbang, katuju banade hati sesuai pandangan mata bang Anton family. Iko labatu senter sayo nyon ranca yuo oto ranca ngata piceper masu lubang badaku yuo oi badaku yuo oi dan labana oto ranca ngata piceper masu lubang badaku yuo. Gajuju makanan tapi kasumbu pamenan rajo suruh lalari ade kumbang, katuju mana sesuai pandangan mata dari dalam tangan orang, onde rasakan orang rusuh dan tinyo di banyo sini kini baratan jadi tuan. Oi dek Hendra aja sirio dek tanas karena 20 garajo nana sio bagan dua urang babunya rusuh dan tinyo oi di mana di banyo nak kandung orang dia dari Mombasa mako katuju di piring murang